Комитет по хаджу в эти дни работает в усиленном режиме. Совсем скоро предстоит самая главная поездка в жизни мусульманина — паломничество в святые места Мекки и Медины. Для желающих совершить хадж в 23-м году выделено более 1300 мест, что на 720 больше, чем в прошлом году. Приём заявок завершился. Вай мехкара 1300 хьайна йолаш йола квота хьалъиза йисте яьнна, цул тӀехьагӀа 300 хилла гарга саг дӀаязваьв резерва. ТӀаккха уж йихи баса болаш бола, резерва дӀаязбаь болаш бола нах а баха аьттув хургболаш цхьа хӀаман тӀа къахьегаш а, кхы а совленна квота запросить яь, цунга хьежаш а, из хилар дог доахаш а, иштта цхьа моттиг я тха, ховр АллахӀ ва, АллахӀ пурам эца, уж баха аьттув бала мег. В период хаджа из Ингушетии в Джидду планируется выполнить 11 рейсов и столько же из Медины обратно в республику. Вай аэропортага хьалгӀайтта Финкемаца. Иштта СаӀуде дӀагӀоргболаш моттиг вӀаштӀехьаяьннай, дукхагӀа мел болаш бола нах иштта цу наькъа тӀа болхаш ба, цу юкъе иштта 50 саг хилла саг ва, комбинированный аьнна цӀи йоаккхаш йолча рейсаца болхаш, уж мишта болх аьлча, Минводера Дубай дӀа а бахе, цигара автобусашца Макка чугӀоргболаш моттиг я цар ер. ТӀаккха каьхатаца болх хьакийчдеш, уж каьхаташ дӀахо масса болча наха визаш хьалургйолаш цхьа хӀаман тӀа къахьегам бодаш латт. Как известно, к полёту не допустят лиц, чьи счета находятся под арестом по предписанию суда. Речь идёт о сумме более 30 тысяч рублей. Приставаша арест наложить яь, иштта цу тайпара цун тӀехьа цхьа ахчан боарам, цхьа рузкъа цун тӀехьа доазув теха хилча, арест цун тӀехьа хилча, тӀаккха саг дӀа ца вахийташ хила тарлу пограничникаш. Из бахьан долаш хьажцӀа ваха лерхӀаш мел волаш вола саг, чӀоагӀа из хӀама тасса ца дувцаш, цу хӀаман тӀа фийла хила беза уж приставашка дӀачудаха, нагахьа санна цар гӀулакх дале а, из гӀулакх дӀадоаккхаш а, цу хӀаман тӀа къахьега деза цар шоаш уж дӀабахале хьалха. Паломничество к исламским святыням продлится более двух недель. За это время паломники успеют провести все ритуалы хаджа: обход вокруг священной Каабы, бег между Сафой и Марвой, стояние на горе Арафат и в долине Мина. Все условия для комфортного совершения хаджа уже обеспечены. Дукха мел йолаш йола ха Макка йоаккхаргья цар, 1 километр совгӀа мара йоацаш, 1 километр кӀезига совгӀа мара йоацаш гостиница хургья, иншааллахӀ, цу гостинице уж нах цу маьждиге Ӏоткъуллаш автобусаш хургья, Дала аьннадале. ТӀаккха цул совгӀа юаш йолча хӀамангахьа Ӏуйрийна яа, сайрийна яа хӀама хургья, иншааллахӀ. Иштта цу тайпара Мадинате Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа Мадинате хулаш йола гостиницаш атта гӀаш араваьнна, юххе дӀагаргаваха мара ца везаш, юххе гостиницаш хургья цу метте, иншааллахӀ, АллахӀа вайна пурам лой, Ӏуйрийна, сайрийна юаш йола яа хӀамаш хургья, Дала аьннадале. Приём документов уже закрыт. Сейчас решаются последние нюансы с визами, а первый рейс с паломниками из Ингушетии в Саудовскую Аравию запланирован на 10 июня. Малика Измайлова, Джамалил Султыгов, Новости 24.